que nadie se equivoque. Hoy tenemos la patria más viva que nunca, ardiendo en llama sagrada, en fuego sagrado. Solo me resta decirles, con las buenas noches a las 10:10 de esta noche del sábado, hasta la victoria siempre. Independencia y patria socialista. Viviremos y venceremos. ¡Viva Venezuela! ¡Viva! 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 8 de agosto, José Pérez Fernández a la alcaldía de Barcelona gobernará y el 21 se quedará. Escúchala. Hey, Taylor de nuevo, Real Rack. Hey. Le puse flow y estilo con admiración. Aquellos que apoyan la revolución, no quiero traición, tampoco invasión. Que aprendan a querer a mi nación. Te lo dice un cantor que canta con el corazón para ponerle ritmo y educación, como ustedes saben. Vamos por el camino que nos ha dejado Chávez y un pueblo que se rebeló en el 92 para cambiar la historia como la escribo yo. No se confunda mi gente, que vamos de frente, sinceridad consciente. Hechos que hoy día marcaron al continente. Sean pacientes, que lo bueno se espera, porque hoy día apoyamos al capitán que salió de Guamachito a recorrer la Barcelona y en cada barrio. Ya la gente ya lo apoya, que salió de Guamachito a recorrer la Barcelona y en cada barrio. Ya la gente ya lo apoya y en cada barrio.